Maqtaeq yawhuiq 8. Yeqsur gawqjawq khoertav nae zafkale ngae, aqyawf-euq maeqnan tsawrhaq armaf mafma caw tae-euq mae. Khoerngae, coiqdoi nar-eu tsawrhaq tiq ghaq aqyawf jawrgar lar-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq-or, nawr mr mawf nar, ngar muiqlar shawrlar ni mrnya mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqlaf cawqja-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr toeqciv-awr, Ngar mr mawf ma. Muiqlar shawrlar-awq laer aerngae, tsawrhaq khoerghaq-euq coiqdoi nargawr tiqpov taef-aer taq tsaevler-euq mae. Khoernar, aqyawf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Garkawv heu tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maq jamaeq ni yanr-awq. Aerkhawf, pirma jawrgar ir-awr, nawq-euq ghawrmawr-anr bipyaev tserduq-awq. Khoernar, nawq-euq nargawr taqler-euq garkawv aqcawq bisiq duq-eu gharduq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, lawr-eu shaer-eu jeq mr-ir-awq. Gaqbeqneqoq meuq-anr Yeqsur le-awr, meuq lafkhoer urler ngae, Lormav yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav nar duidui-eu mirnae, maqluv maqlav nyani irkanr lafkhoer yufluf mae laer aernaeq-euq mae. Ngar oe-awr lavtaq naeq ma laer, aqyawf-anr Yeqsur aerkhof naeq-euq mae. Aerkhawf, yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, huiqdui manrdui dui-euq mirnae ngaq-euq nymr-anr bi urlar-eu maqgeur nya. Nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr lef-euq khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf, ngar navmaqtser huiq-eu yawhuiq yawmanr deuq-euq lafov gar yamr luf-eu lof-aer, ngaq-euq lafov gar mr-eu yaer deuq khawf jawr ma. Ngaq nae ir-awq laer kharaer naeq-euq ghaq ya ir-awr, lar-awq laer kharaer naeq-eu ghaq ya lar mae. Heujeq mrsher laer ngaq-euq zaqkhav-anr ngar khaer nar, ngaq nae khar khaer-eu jeq yamr mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq khoerlof-aer aer gar Yeqsur yagaq ngae, zanqler-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer khawf, heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq ngar maqmawr haw-aq. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Nanrma dovkhaeq gakhaeq paw jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-awr, mqtav mirkhanq lafkhoer Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov aqha maf naeq-aer hawqjawq jawqtaf taef-a. Aerkhawf, mirkhanq khoerkhanq-anr yajawr ler ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, zanrtsuini ghae-eu ghovbaq lafnyir mirkhanq-anr bibiq anr taef-a. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq ngoerngoer-aer shaqzanq mr-eu sheuq teuf duidui taef-a. Khoernar, yawhuiq yawmanr khoerghaq-anr, Ghof-ir-awq. Nawq nae kharjan-eu jeq keuvle luf-ur laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Khoerngae, zaqkhav khoerghaq tiqpov taef-aer jawrshar dovlar-euq mae. Beqtuvluv-euq nymr-anr Yeqsur ir ngae, Beqtuvluv-euq aqmawf zaqmiqzaq ghaq pyaq-awr galuf gar yamawr-euq mae. Aqyawf-euq aqlaf-anr Yeqsur toeqciv ngae, pyaq-eu taqler-awr turlar-awr, Yeqsur gharduq dzaqdzaq dawrdawr lavdawv naeq-euq mae. Khoerngae nan uqcif cifle ngae, naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqyawf dawq taef-aer ngaeq-awr, naef khoerdeuq-anr taedov naeq jir-euq mae. Nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf, aqyawf lavtaq naeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer mr-euq-aq, aqdui jawrshar maqdov-eu jeq-anr aqyawf yurdzae-awr, aqdui-euq nargawr-anr aqyawf pidzae-euq mae laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq khoerdawq bibyan lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Yeqsur jawr-eu tiqjawq tsawrhaq armaf mafma uiqlar taq-euq gar Yeqsur yamawr ngae, Lan-euq nuibaq paw caev-ir kar-eu laer, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf aernaeq-euq mae. Khoerngae, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Saqlaq-or, nawr khar ir gar ngar caw tae le ma laer aer-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Byaqhir-aq, banqbaw mae. Aqjir khawf, banqbaw mae. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, uqduq bafdar-awr naqkhar tiqgar-iq maqza-a. Yeqsur-euq zaqlanr tiq ghaq paraer-eu, Sanqpaq-or, ngaq da shir-euq jeqhuq bi bafpanq-ir laf-awq. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Shir-euq tsawrhaq deuq-anr shir-euq deuq nae bi bafpanq luf-ur. Yeqsur lawq-anr dziqler-awr ir ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq khawf, aqyawf naeq-aer lawq dziq-awr ir ghae-euq mae. Khoerngae, lan khoertav jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv dzae duidui-eu mirnae, lawq ga noeq-ir paq-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur yufkhav taq-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr lavnoeq-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awq. Ga noeq saef jir shaw-iq mir-a. Yeqsur aer-eu, Jan-eu ghaq baf duidui-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guq te. Khoernar, aqyawf tur-awr, jaqlaer hawr-eu lan-anr daeq ngae, ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Tsawrhaq teughaq aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer hawr-eu ircuf-anr keuvni aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu nga. Lan khoer paw baq-anr jav-eu Gaqliqlaer mirkhanq-anr Yeqsur irkeuv ngae, naef ur-eu tsawrhaq nyiq ghaq lmqbymr lo khanq-anr nae dovle-awr, Yeqsur-anr tanqpuq le-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq khaq-eu mirnae, garma khoerkanr-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqcan tsaev peuq-a. Aqyawfnyaf Yeqsur-anr yamawr-eu naeq-aer, Miqyaer-euq Zaqmar-or, nawr nganyaf-anr aqjeq taf te. Aqyamq maqkeuv lar-eu minav-aer, nganyaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer oe teq lor laer gurgur-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf jawrgar nae yawkhav-aer maqkaq gar, aqzaf tiq maf ga dzaqluf-eu mae. Nawr ngamaf-anr taedzaeq maq laer ngeur nar, aqzaf khoermaf lafkhoer bi ur-ir laf laer, naef khoerdeuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Dov-ir-awq laer, naef khoerdeuq-anr Yeqsur dawq bif ngae, naef khoerdeuq dov-ir-awr, aqzaf khoermaf lafkhoer ur-ir-euq mae. Aqzaf khoermaf maqlan-aer, baqgha yawshaq paw coeq ka ghae-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqzaf boluf-eu tsawrhaq deuq meuq-anr caev coeq coeq khof ghae-awr, khar pyeuflar-euq yawqjeq navluf hawr-eu, naef ur-eu tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr aq jov-aer janrnaeq-euq garkawv deuq dzawr maeqnaeq ler-euq mae. Khoerngae meuq lafkhoer, kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf Yeqsur jawrgar dovle-awr, Yeqsur-anr aqyawfmaf yamawr ngae, Ngamaf-euq mirkhanq lafkhoer nae dov-ir naeqlaf laer shar-euq mae.